Bapak panitia kita mulai lah. Okey, laranggang buah ditampuk saka dari dahan makson perlu lah. Badi aja pun di Bangkaulu penembak kapal di Muaro bari ampun kami di Pangulu jawe salam di Juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang je baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin. Sadona jando-jando le menjawe. Sadona menjawe masuk sarugo. Nandak menjawe dapat baun makson saja dapat baun sarugo saja kan lalah tu. Kendak nak masuk sarugo. Tipak ke diri badan kami mak jauh lah kami jalan lah tiba di kampung mak di sana. Oh, di tepi lubang ya Pak ya. Di tepi lubang Marokelaban. Sumatera Barat. Dek elok masa orang di siku ala dimbau di bonai tiba kami lah bukaan pintu datang kami lah kembang lapiak. Lah unjuk siri aja cara no lah sudah minum jam makan tentu kerajo kami yang suang. Nama-nama bergurau semalam suntuk. Dalam tujuan dalam acara pemuda penggalangan dana untuk masalah kita untuk ibadah dunia. Mudah-mudahan diterima Allah Subhanahu wa taala ndaknya. Indak dipandang banyaknya dah Bu. Tuan. Lai ke 5.000 ibu menyumbang tapi ikhlas. Asa kadang-kadangnya pahalanya dari diri Tuhan. Dalam rangka acara pemuda. Cepat panua gantang balanjuang ke cepat anak tiga luak dalam daerah Minangkabau. Salam jesimpu kami anjuang kabake nenek jemama uku jajan kokok terlampau. Kami nak ketik mudo mata umualu setahun jaguang darah halus tempat Pinang. Baraka balun pendapat kurang pengalaman Jawa sekali berpaham mak tentang itu. Ibarat orang bapak tabu mak. Kok gadangnya tabuk di buku, kok panjangnya tabuk di rueh. Kok ndak mani tabu sampai kau juangnya. Bari maaf kami di ini mama. Si cerek di tepi banda kok rabah tolong ruduan. Kami muda mata jolong baraja kok salah tolong tujuan. Kok rabah tolong runduan mak si cerek rabah daun jatuhnya dari badarai. Kok salah tolong tujuan. Kok sasek kami pantun kami membilang kurang pandai. Kali lawa di Sungai Rimbang anak rusuh mati terabianya pukul 2. Kok gawa mak minta ditimbang kok berusuh ampun nalabiah kabake penonton na bersama. Lawit na lawe kami sawang ombak nagadang kami tunduk kok karam kami tentang itu. Tabana minta disilami kok anyek minta dipintasi. Baik itu kandak kami nomor tibo. Ibarat orang mengaji mak. Barih na di bawah kok tak hatian, nan di hati kok tak kebawahan. Mana bang kok indak dari pangka menyisi indak sampai kau juang bari maaf kami di mama. Indak dirantang panjang mana mak larso di bibir tapi cawan. Haman caliak gelegat. Okan-akan nambogah atau adik amboy ibu ramah dari Kuncia. Pimpinan dari Saldut SDR dari Kuncia Kota Solo. Kaganti siriah nasa kapua, kaganti pinang nasa gato, kaganti rokok nasa batang. Kaganti perkenalan diri kami, nak kami burdun sana semalam nako, kabadendang semalam kini. Simak de mama cik-cik, nak masun katulkan surang-surang. Nan kawasan luang, abi. Kalau dia masun, abi lenyap. Kalau labi itu tidak boleh. Tapi tambah pudina, abi pudin dari Kota Solo. Oh, nak kabadendang malam kini, lai balimu je masun nanguru akah. Yang pertama nam pulang gapuk dekat tukang saluang namanya Nia dari Peninggahan. Rancak ndak lesui terdorong sampai kini alun coba laki lai. Mungkin dia lesui dekatnya. Iko alen dari si Berambang ya. Dari Katialo. Kabupaten Solo je baru. Ada sebelah su ambo aku induk viral lah. Ibu Ramah dari Kuncia, pimpinan kami. Baitu nan beliau ujung Reza dari Solo ya. Kita diiringi malam kini dengan paparian musik dari Kota Solo ya. Tukang keyboard kita Rio dari Kota Solo. Solo sadoya. Ati puri masuk nak beda. Asli ambo watu sangka.
Kampuang Sungai Tarap kapak buruak tagade maha kepadang gantiang. Rancak indak buruak terdorong lah di untuang kaba ajo. Kamala makson minta tolong. Tiok pabini jando je pak. Lawaran nam bini anak jando kan namanya. Tapi alhamdulillah mujua le nama orang Jawa. Ha ko indak bujang lapuk selamanya. Ayalah mamak jadi sana indak guno di rantang banang ni lok dikumpan ni singke ambil sekadar ke paguno. Elok kita danga salong jodendang. Simak lah pantun cie-cie sabik lah lagu nan terasa. Aja lupa salian ke kotak kat sengenek beka untuk masalah kita. Indak untuk panitia, indak pula untuk kami jodendang. Sumbangan ibu tu banyak seketiknya. Beramal sambil berhiburan. Kalau besok kami di lapiak tu bagurau sambil beramal. Ayalah mamak jadi sana. Dia singgalang selong dimulai baik tu ada urau nangku kami dah indak cadak pandai timbang dek tuan nama samo. Larami pasal danguang di muka jalan gadang kemudian jalan keseliki ke kida orang kebalai. Dek Abi Pudin kemenakan ambu-ambu saduang. Ibu Rama ketua kami Ansu Abadendang. Dek Rio gugua laki bor tukang jahit kaniko juo. Dia singgalangin dua kita laki. Dia bismillah bro dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum dimulai singgalangin dua nan ketik kendak tersebut namo nang kadang kendak timbul gala. Dek kita sekali-kali wasuo jarang-jarang bertamu. Selamat datang kalau ada Pak Wali, Pak Jorong, baik itu pemuka masyarakat sama-sama kemungko kita dua. Ketua pemuda itu pula. Ayalah mamak jadi sana pada siang babi hari, pada malam babi minyak, pada babi muas saja. Lah diampunya salong dak Pudin. Ansulah Ibu Rama Badendang di sinalang dua ko. Salamai mandang akan. Pesan ke ibu, acara kita malam kini diliputi oleh dua channel. Kami-kamian berkebo Beni kawan-kawan mama Ronald, tolong sorot ibu-ibu awak kah. Bayi nak di dalam kadai biarpun nak dijuntai atau nak dibuat tenda. Okey, Beni siap, kameramen lanjut Ibu Rama. Dinyo yunan kanduangan
jo salam la sambadi yang juang marilah jo maaf kami minta layu ku jo jangko kota lampau walai karam dan ladinyo dan dinyo juanan kanduangai Adi cabi ini wali ama di cabi apa ngunti ianganyo alai tuana bangunti ianganyo ama oi karam nenyo dan dinyo lalai yo tuana minta tabiat kami nyanyi ama pakai mama Rape malah tagane madingin malah bakura jual dingin malah bakura jual yo di manyo kini Allah nanakan dongo biar jauh asalai tanpa mati di dalam sana jual hati di dalam sana jual oi di manyo kini Allah nanakan dongo kaminan indah jadi pandai ama ilmu di Tuhan Ta'ala tanyo Allah ilmu di Tuhan Ta'ala tanyo Allah karam dan ladinyo dan dinyo juanan kanduangai anakku senteng tolonglah bila mata dok itu sarana bundo alai tandok itu sarana bundo alai karam dan ladinyo dan dinyo juang dan kanduangai Sultan Saidi rasi ngalang alai mangaya mata biadiha laman alai mangaya mata biadiha laman alai oi di manyo kini alai nanakan dongo tangga pati lada pedi ulang alai nana bedo mungkin jo janjian nama nana bedo mungkin jo janjian alai oi di manyo kini alai lari saulai Oke Ami, ajalah karolamo kalinto besiang sebelum tiba kandak mama di sana sebelum kasih ngalang jaya. Dek kami telah dedai tak babu lalai dalam bapu ada nan kalain ada dalam bapu ada nan kalain dek kami sayang ada baru balalai sayang batuku ada nan kalain ada sayang batuku
oi dibawa kantuan aga aribu kantuan aga aribu oi de yakin rasiko semua baniai ama batamu awa malam kini ama malam kini naik ala alen sabanya iko malah dulu nan kandung oi nan malaki nama nan lain datang lalai nan lain datang nan kandung di manyokini nyampangi suak ne alenana punya tahu dia kaden buang den bau tabang ama kampung indah den jalan lain nande kandung elok bakanda nan kandung oi minta lagu oi kagantinyo dema oi kagantinyo nan kandung di manyokini nande awa atana muajina nan kandung oi nande kawanda manurui sajo lalai manurui sajo nan kandung tolong sampaikan asal dapat denai lakaban lama kepada panjang lama jadi luar di mayok ini sajak ketik rasiko badan pemerasa yama ala gadang babi ni jandoma babi ni ija andoi tuanai nana dia gialin tau basiang ba itu banala samalamku baikkan lagi biana atabang oi nana bangkal lai tinggalkan ajuo oi nana bangkal lai tinggalkan ajuo iya abaganda adi dendang anama lai bagurau sama lamako bangkal lai de nai simpaan de dia angan itu jua antala di denana ganduang oi arisan jumatula dagan tua indala dola lo la dari dago sadang mama andang awa alama buwa nama kuno nako ada pe manginyang anya oma dabi ade kawan dan gili duo sabali urang nana mandang lalai nana bakanda dia kiaju lalai batarui tarang indah ba lalai bedo mangi tau jua lalai bedo mangi tau jua nana bagi aling tawasi ang dema bagurawa samo samo deman
Salawat dulang. Oke. Pak macam talu sama karton kita panitia. Coba. Tuh. Alatan kotak si koci untuk pukul liliang cari ilo kat dua lagi. Ibu-ibu tu nak mungkin minta lagu ke mengkora. Adoan kotak tu kena. 2000 kan amal. Tuh. Bacalah lah. Pemuda-pemudi kita. 2000 jadi ibu nak perlu banyak-banyak. Ini amalnya perlu.